Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, no nej los caum saib wb na, wb yuav los mus de zaub noj yom. Nyob cov tshuaj no ces muaj covid ces tsis tau luag tawm mus qhov twg li ces nram qab tsib taug no cog tau me xwb kuab los me taub los de tau muaj ub muaj no ntau peb yam na yom, ces peb los mus saib ua ke, peb yuav mus de zaub coj los mus ua xu phav noj na, coj los ua xu phav noj, coj los mus ua ke xaw nceb na yom. Los peb saib ua ke, los peb caum saib ua ke seb yuav los mus de zaub. Ntag tom kuab thiab cov dab tsi, cov hmab dib iab ntawm no coj mus xyaw nceb noj na, qab heev li na. Ces peb nyob nkaum covid ces tsis muaj dab tsi noj, tab sis peb coj nram qab tsib taug no kuj zoo zoo thiab ces noj de cog li no ces yus ua rau yus noj xwb ces kuj hnov qab kawg nkaus li thiab na. Lub tais no de txhob cug xwb yom, tuaj nqa. Ces nws tab tom hlais cov ntsis maj iab no na, coj mus ua xyaw nceb na yom, los peb saib ua ke. Thaij cov xwb kuab no, xwb kuab tab tom txi txi na. Yom, yuav los de cov xwb kuab no tab tom txi tau, txi qab heev na. Nws hlais cov paj no, cov ntsis no coj mus ua xu phav noj na, tab sis mas thaj tsam no ntxhov kawg, ntshai muaj nab kawg thiab yom. Lam taum lam tsuj li no lawm xwb, ntshe ib ntsis nab tom ntshe xyov yuav ua cas dhia thiab. Saib na, tus de zaub no los kuj tsis yog dog dig kiag thiab, zoo nkauj dawb mos, zoo nkauj luag ntxhi li no thiab xwb na. Koj txhob ua, koj tsis txhob ua cauj cauj los yog txhob kiv heev heev thiab, kuv kiv qhov muag tas mas. Koj ua kom phaj tshab me ntsis, cov saib los thiaj li tsis mob taub hau nrog wb thiab os. Kuv yuav lam nti na, kuv yeej tsis caws li hos. No na, nws yuav los mus de cov ntsis qos liab na, cov ntsis qos liab na. Thaum cov qos liab na koj nws puas tau ntug ne yom? Mos kawg yom. Kuv nyiam noj cov kav no coj los ua xu phav noj yom. Ces kuv loj tau tib lub ntsis coj los cog xwb. Zoo no ntag. Koj es au cov kav. Cov lawm no ces muab cov nplooj no tshem tawm ces muab ua xu phav noj mas nws qab kawg ntag, nws tsis nplaum os. Tsis nplaum li os. No yog cov xyaw nceb na, cov no yog cov wb coj mus ua xu phav noj. Koj tsis tau noj dua thiab na, lawm na los peb caum ua ke los saib na. Nws muab cov niag ntsis qos liab, cov niag kav qos liab no coj los mus ua xu phav noj na, kuv tsis tau noj dua li na. Yuav tab tom yuav tuaj saum noj ntawm nws no mus coj mus ua noj thiab xwb yom. Los peb saib ua ke seb ntsis nws ua tau los hab yuav qab npaum li cas na yom. Koj hlais ib txhia los tseg ib txhia thiab, thaum kuv thiaj tau tuaj de noj mas los. Kuv tsuas hlais me me coj mus xyaw lwm yam xwb. Txhob ua tag li koj lawm, zaum kuv nqhis tuaj yos tsis tau noj thiab lauj. Nyob hauv nroog no tsis muaj li. Koj hlais los koj tseg siav thiab na. Los, cov ntsis qos liab, cov hmab qos liab no noj coj mus pab kho rau yus lub qhov muag, qhov muag pom kev thiab no na yom. Yog leej twg ho xav tias qhov muag tsis tshua pom kev zoo los yog tias qhov muag plooj plooj yom, los yog qhov muag ua huab tej no ces ho sim coj pem ua noj thiab seb ho pab puas tau nej thiab na. Ho kuv ces kuv ob lub qhov muag yeej, ob hnub no ces yeej ua huab tag li lawm xwb ces zaum no ces tuaj ces nws de coj mus ua rau kuv noj tag kom kuv lub qhov muag pom kev no na. Ces ntsis peb caum saib mus ntxiv seb yuav zoo li cas yom. No na, taub yom, cov taub no mas ua plag nplav tej no xwb. Rhav puv tej no tag li lawm, los peb mus caum saib ua ke seb tej taub. Nej de pem muag thiab los? Cov no es yog cov me nyuam nas hias cog thiab los? Yog koj cog xwb na? Los, ib sim kuv de cov mus noj thiab, nqhis kawg. Tau ib lub qe taub thiab yom. Xyov los. Zoo tas siab hlo li na, los peb mus saib ua ke. Nyob hauv no ces tsis cog tej no ces yeej tsis tau zaub noj li yom, lub sij hawm no muaj COVID taub mos zoo nkauj kawg. Tej no ces hav taub nkaus xwb na. Hauv no ces yog ib lub pas noom. Sab tim no ces yog Hmoob nyob. Peb tab tom tuaj de zaub noj. Ces peb los mus saib tus viv ncaus tom no nws de zaub, nej tsis taub yom. Ub, tsav tau. De tau ntsis taub mos kawg na. Twb tau de tau ib phiab kiag li no li ub. Ua zoo lawm, tuaj xaiv tau qas ntshuav ces yog wb ntag na. Ces wb mus xawb ib co dab tsi zaub ntsim tom coj xyaw cov xu phav thiab. Ntawd yom, ces mus ua ke na. Ces pais lawm. Ces tam sim no ces yuav los ntej cov nyiam noj zaub ntsim coj los ua xu phav na. Cov no lawv hu tias paj daj no yom, lawv hu tias zaub ntsim. Zaub ntsim no tab sis kuv hu tias paj daj no. Cov no yog ib co tshuaj thiab os. Cov no yog laum kev tshooj tom, muab tsoo tsuag tsuag coj los mus qhwv kiag ces nqus cov xam phiv tag thiab nws yog ib qho zoo kawg nkaus thiab, cov no zoo tshuaj tshaj plaws thiab. Yog hais tias muab mob hniav, koj muab tsoo coj los npuav zoo kawg thiab os. Li ntawd yom. Ces cov no kuv thiaj li tseg ua tshuaj cov no thiab kuv nyiam noj ua xu phav yom. Kuv thiaj tsis muab nws hlais pov tseg, pov tseg tsis tshua muaj thiab. Cov mas kab thoj no txi ncw kawg, kuv mam cia na, kuv coj kuv cov nyuam tuaj de noj na. Ob peb hnub no nws tab tom txi no xwb, tej mus li ib lub hlis tom ntej no tuaj, ntshe zoo noj na, kuv mam cia lawm na, kuv coj kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm tuaj de noj na. No, tsob taub ntoo no yom, qig taub qig teem no xwb, koj tug paj txi ncw kawg lawm, peb yuav tau noj thiab, sai sai no yom. Ob peb hnub nws loj loj lawm peb mam li tuaj muab de tuav noj nej saib na. Saib tus niam tais los yog tus viv ncaus no nws mas mus ua pob tiab mas yog pes yog kiv li li qhov ub qhov no xwb. Ua li ntawd kiag. No na, los txog tim no los mus yos de zaub iab na yom. Hais lus kom nrov me ntsis mas, tus nkauj. Hais lus li koj xwb puas neeg hnov na. Kuv hais tias ntuj los nag loj loj li, es zaub iab tsis mos, ob peb hnub no tshav ntuj kub kub, ho los nag rau ces kuv puas pib hlav li. Ub, mas mos tshaj plaws. Ua zaub iab mus hau noj thiab na. Tsis muaj dab tsi noj ces kuj lam noj li no xwb na. Los, de tom no. Cov no yog zaub iab na, zaub iab thiab tshuaj rau qaib noj thiab. De hnub ib lawv tuaj de thiab, ces cov neeg saib plab ces tuaj. Ces peb saib li no xwb yom, ib ntsis saib ua tiav tau li cas no los peb mam kuj mam los saib dua ke na. No, cov txhuv no yog yuav npaj muab cub coj los mus noj xu phav noj ntsw xu phav na, cov yuav ua zaub tsuag, ua xu, ua kees, ua xu phav no yom, ces kiam tau li no tag na, ib tsam los peb saib ua ke seb ua tau los yuav ntxim qab mus cas na yom. No na, tab tom hau yom, muab hau ua kees nceb na, tab tom hau tau li no yom. Ntxim qab tiag tiag na. Ib pliag seb ua tiav los lawm seb zoo, ua tau ntxim qab npaum li cas peb mam los noj ua ke na. Cov kua txob no yog cov kws muab tuav muab kib tau zoo li no lawm yom. Ces yuav coj mus muab tuav nto xaws xu phav na. Ub, ntxim qab tiag tiag li os. No, ua tiav lawm yom, ua tau ntxim qab tiag tiag li yom. Tej no yog kees nceb, tej no yog xu phav, tej no yog zaub tsuag na. Los noj seb, los hais peb sawv daws koom noj ua ke seb yuav ntxim qab mus li cas na. Nyob zoo, hnub no peb nkaum nkaum qhov ces tsis muaj dab tsi noj tab sis mus de zaub ntawm qab vaaj tsib taug no coj los ua noj, es ua zaub iab, iab xu phav thiab kees nceb thiab dib iab hmab dib iab ntsis taub xwb kuab nceb ntsuag sib xyaw pes daws. Muaj mov txua mov nplaum tib si na, cov nplaum noj ntxuag no cov xu phav no, ces cov mov txua noj ntxuag zaub iab na. Ces me nyuam yaus txaj txaj muag tsis kam nrog kuv noj ces kuv ua tau ces kuv noj ib leeg lawm xwb os. Ib pliag no tus phooj ywg mas nrog kuv noj, koj tsis kam nrog kuv noj ces kuv noj ua ntej no. Cov phooj ywg sawv daws na yom, los peb sawv daws koom noj ua ke na, seb yuav qab npaum li cas na. Noj ntxuag zaub iab, ces xyoo no nkaum qhov ces tsis mus tab laj ces tus noj txawv kawg na, noj tim mov nplaum tim mov txua xwb. Muaj mov nplaum mov txua, cov mov txua ntawm no yog cov los ntsw cov xu phav ntawm no na. Qab tiag tiag li os thiab. Qab kawg li os. Muaj dab tsi zaub ntsim thiab, muaj es hmab, yam no qos liab thiab ntsis xwb kuab thiab muaj taub thiab muaj ntau yam na. Tus no mas noj tej mov nplaum, tej mov txua, khawb tej tod, khawb tej tod kiag lawm, qhov twg los qhov xav noj. Nej tsis pab nrog xav seb noj ntau yam no, mov nplaum los yuav noj, mov txua los noj. Tsis rau qhov tau kuv ho ua mov nplaum mov txua los mov txua nws xis nrog zaub iab, mov nplaum no nws nrog xu phav no los peb noj qab kawg. Qab tiag tiag. Kav tsij thaij tsuag lawm no. Zaub iab no, noj ntxuag mov txua. Cov no ntshe cov thib ib li os, ntshe noj mov ntshe teb kiag txog, ntshe kiag zaub iab ntag. Cov no ces yog cov zaub iab na, ntshe nrog mov txua. Nim no tab tom xav su na, koj thaij thaij mus rau nram tej qab vaj tsib taug, ces wb de zaub nrad coj los ua noj. De nram no na, de nram tej no xwb los mus ua noj xwb. Tsis nyob xwb ces, leej twg nyob ze xav noj ces kav tsij tuaj. Nyob hauv tsev xwb ces cog tau rau nram qab vaj tsib taug li no ces mus de zog los ua noj li no xwb. Nws yog cov zaub pos xam phib yom, nws zaub yus cog yus xwb, yus tsis tau chiv dab tsi li, yus ua yus noj yus thiaj li tsis muaj mob yom, thiaj li tsis ua mob rau yus lub nrog cev na yom. Nws thiaj tsis muaj xam phib na, ces yus ua yus noj yus no xwb los yeej qab tag sim neej hlo li. Tseem noj tau laj siab thiab qab tshaj li noj tom tab laj lawm thiab nawb. Lub ntawm no lub dib iab. Noj dib iab xyaw nceb os, muab dib iab thiab nceb hau ua ke noj no qab kawg thiab. Nyuam yaus tsis kam tuaj nrog kuv noj ib leeg ces ntshe noj tsis tag lawm. Noj ib teg mov nplaum ntsis ntxiv. Sawv daws noj ua ke yom, qab tiag tiag li yom. Ces peb sawv daws los mus koom saib thiab koom noj ua ke li no xwb los qhia tias ua tau ntxim qab thiab ua tau zoo li no na. Es leej twg ho xav noj nyob hauv vaj hauv tsev xwb es ho tsis muaj dab tsi ua es ho laj laj nyob, txog tshuaj covid no no los ho mus xawb zaub ntawm tej qab vaj tsib taug li wb no coj los mus ua noj li no no kuj yog ib yam zaub kws ua tau qab thiab noj tau laj siab tshaj plaws li yom. Hmoob tej zaub noj phwb phwb npaj phwb mws yam li yus no nyob hauv tsev noj no xwb ces yog yam zaub kws qab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi los pauv tau na yom. Cov nqaij twb qab tsis npaum no lawm na. Ces hais rau cov phooj ywg. Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no tsis muaj dab tsi ua, tsis muaj dab tsi noj thiab lam xawb zaub ntawm qab vaj tsib taug los noj li no xwb. Es txawm yog nej pom tej qhov tsis zoo los nej txhob xav li cas, tsuas lam ua luag hnub luag hmo kom tsis txhob laj nyob xwb. Thiaj nyob ze ces tuaj peb sawv daws noj na, es ua li no qhia rau peb cov phooj ywg lub sij hawm muaj koom li no xwb os, lam xawb zaub lam noj li no xwb. Es thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, covid no kom sawv daws tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom tsis txhob raug dab tsi no, es kom sawv daws nyob luag txawv luag nti, kom dhau no kom peb tau nyob ua ke noj ua ke os. Ua tsaug ntau rau sawv daws.